En chaque mur sommeille un esprit rêveur, une âme d'enfant qui ne demande qu'à s'amuser et à changer le monde en un lieu magique où les rêves deviennent réalité. Voici votre invitation pour un voyage au-delà du rêve. Within each of us is a dreamer just waiting to be awakened. We all have the magic to unlock this inner child. But sometimes that inner child needs an invitation to come out and play. This is your invitation to dream. Сейчас будут нарезку делать из всех из этих. Ты не смотрела, что ли, да? Надо обязательно посмотреть. Мультик про Тимона и Пумбу. Когда он его поднимает, обезьяна ему так плохо, да?
rosso e più. А, точно, да, подсказка. Nemo, ça te dirait qu'on aille se mettre un truc sous la dent? Allez, mets ta ceinture. Дождь это Да-да-да, вот как параллельно. Крутяк. Стреляли огнем. Да. Буря. Это я знаю. Она будет петь. Вот, смотри. Да. Ой. Видишь, все равно у них главный Микки. Не было рода. Красавица и чудовище. What if she is the one? The one who break the spell? А показывает Гермиона. There's a moment lasts forever. Это фильм. Красавица и чудовище. А, да, так а что, она там снимает? It is love we must hold on to. Never easy, but we try. Sometimes our happiness is captured. Somehow a time and place stand still. Love lives on inside our hearts and always will. Minutes turn to hours, days to years and gone. But when all else has been forgotten, still our Я только мультик смотрела, я тоже lives люблю смотрела. on. Я сказку лишь. How does a moment last forever А видишь, опять из окна when вылезла our sun lives Смотри, как она красиво раскрасилась. Интересно, когда самолет, на самолете летишь, видно это все? Ну, должно быть. Мне показалось.
rester là pour toujours. Le vent qui hurle en moi ne pense plus à demain. Il est bien trop fort, j'ai lutté en cache tes pouvoirs, n'en parle pas. Fais attention, le secret Там из воды лазером все делают. видишь? ta dame, pas de tourment. De sentir désormais plus rien ne m'arrête. Libérée, délivrée, plus de princesse parfaite. Je suis là, comme je Je t'en prie, prends le temps de m'écouter. Ne claque pas la porte. Tu n'as pas le droit de me fuir de la sorte. Car je veux fêter ce renouveau avec toi, ma sœur. Anna. Parce qu'il faut fêter ce renouveau, ni libérer, ni délivrer. Dites-moi comment ne pas désespérer. Ce don est si intense pour sortir de ces mots. Toutes ces belles promesses n'ont pas de sens. Ce sera pire. Tu vas souffrir. Смотри, как красиво. Да. Дым. Разморозила, видишь? Oh, Elsa, tu étais prête à te sacrifier pour moi. Parce que je t'aime.